Hello les amis, aujourd'hui on prépare une époisse bien coulante. Alors lâche ton like, ouais. Pour commencer, on découpe le centre de l'époisse, on y ajoute de l'ail haché, du vin blanc et on referme, ouais. Et ensuite on coupe des morceaux dans une baguette de pain qu'on dépose sur une grille. Et ça part au four à 180 degrés Celsius pour 10 minutes. Une fois que c'est cuit, on trempe le pain dedans et on mélange, ouais. Ouh là là, c'est gourmand. Du coup, ça part sur une dégustation. Et n'oublie pas, like et abonne-toi, ouais.